«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ожог. Яныу. Получить ожог. Яныу алыу. Получить ожог. Яныу алыу. Две сотрудницы УМПО получили ожоги во время пожара в сборочном цехе. Өфө моторҙар етештереү берекмәһенең ике хеҙмәткәре йыйыу цехында янғын ваҡытында яныу алғандар. Две сотрудницы УМПО получили ожоги во время пожара в сборочном цехе. Өфө моторҙар етештереү берекмәһенең ике хеҙмәткәре йыйыу цехында янғын ваҡытында яныу алғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».